بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعاله وصحبه أجمعين. وبعد، دينك ربايتو غنبوشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. keerehe inoonni heeshsho'ne elote gogu godowu keereho. Allahu subhanahu wa ta'ala baalanka hee'noommowa agaronke. Ayyuha al-ahibba, techo darsenke ikkitannohu insha Allah tafsiru surati nasr. Techo la'neemmohu suratu nasr tafsirise ወይም ትርጉምሴ መለዋሮ la'neemmo. سورة النصر إذا جاء نصر الله يا تم يا مامات أجنتم أجنتامينوت أجننتا سورة سورة النصر ناج إذا دريتينه مدينة جدو دريو سورة جدو متة إذا أجنتين أفنين تجد قرآن متو مكة دريو دراتو مدينة دريو daratu madiinanna makkate mereero dirreo doogote hee'neenna nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli haal tini suura madiinate dirriteo suurootu giddo mittete. Ise tini suura sabab dirriteo sababe mikiniyaatu noose. Techo la'neemmohu insha Allah tini suura dirritinohu sababesi woy mikiniyaatesi malawa mayraati dirrituhu yinayre la'neemmo. ምክንያቱም ተፍሲራሴኖ ሰበበ ኑዙለኖ la'nummoha ikkiro lowo ሰዓት ያዳና mite gede ayirra'ne ተከታተለte ወይም ሐፈዘte ayirra'ne ikkinohura techo ሰበበ ኑዙሌ la'neemmo. ቀጠልታ ደርሰንኬራ ደግሞ ኢንሻ አላህ ተፍሲራሴ la'neemmo. ቃለ ስብሓነሁ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح، الله سبحانه وتعالى إرداتي دايها إكرو والفتح فتح ودقهرو فأنما شوفاميوريتش فأنمها إكرو ورأيت الناس من لئتها إكرو يدخلون أن لئتها إكرو في دين الله مغنو دين رئيس من نجدر أن لئتها إكرو أفواجا جماعة جماعة إكتي تطبيت لوما نوتمتين هويت اسلم نجدر أن لئتها إكرو. طيب ما يكنو فسبح، هذا جواب الشرط. مجمرة إذا هذا شرطية ينادي شرطة وينم مسفرت ينادي منوت مك أترى النصر دايه هرو أنا إردات دايه إكرو عندنا دمو تفهميوري تفهمنا مها إكرو ما تكوني تفهميوه لا نيم منوت دينتك الدرة متين تبت هويت أن لا إتوه إكرو ينسى إيش ما سناي أسته ما تيترو فسبح أنا أودسئ قدسئ سبحان الله بحمد ربك أنا مغانوك فسبح أترئ دغنا أمسغنئ واستغفره استغفارا أسي طلوت استغفارا أسي مالك Xeisoottorichira ይቅርታ xa'mie yiisa. Innahu kaana tawwaaba, istighfaara asse higaa mannira ani higiyo manna baala, anewa daanno manna baala barre'ya ወይም ነፈራ'ያ fane haareemmoho, taqabbaleemmohona kaana tawwaaba, ይቅርታ assate ane lawaahu mittunku dinona agureemmohena ይቅርታ xa'mie yiinsa ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። Kuni ቃል በቃል ትርጉሙ ነው ወይም ተፍሲረቲ። ምስጢር maati azzalteyo yinayihu, tini malikte maati yinayita daggaa saammintira la'neemmo yoommona, xa kayinni tini suura dirrituhu mikinaatisi mayiraati yinayita la'no. Lippi tini macciishshe, xa maricho coyirammoraati? Siira coyirammoraati, taarike coyiramoraatina tini taarike መሰረታዊ ikkitewo taarikeeti, baalunku muslimu afara gabba'awo taarikeeti. ምክንያቱም ሙሽሪኮቱ ninke iina ninke iima xalaata ikka jammartuhu ditechooti, haaroo laboonkenke bireeti jammartinohu. Nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam mite yine da'wa assa jammarri barrinni jammarte xaa geeshsha xalaatimmansa ledonke no. Konni ka'ano qaxxaltanna qaxxaltaate xalaatimmansa qiyaamu uurra geeshsha mushrikootu ninke dibaxxaanke, ninke coyi'neemmore dihaadhanno. Kaafiruno mushrikuno islaamaho xalaata ikke heerawa qiyaamu geeshsha. Tayi xa tini suura dirrituhu mikinaati maaraati yitiniha ikkiro, mushrikootu nabiyyu iima sallallahu alayhi wasallam tankole loosseenna kalaqamino qarrira nabiyyicha sallallahu alayhi wasallam tasfansa alamallamaraati Maganu tenne dirrisinohu. Nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam Makkate hee'noyi waro da'wa calla assinayinke, da'wa calla assinanni, jihaadu nookkiha, xoorinnate nookkiha, mulla natsa da'wa calla assinayi hee'neenna Makkate uurra ofolla hoollinsa. Mushrikootu በቃ insara salaame hooltunsa. Hakka woyte nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam mayyini, idhabu ila Habasha, ki'ne Itoophiyaa Abasha marre, وفيها ملك لا يظلم عنده أحد. Hattee Habashu giddora, Itoophiyum giddo hakkiicho mangistichu noona, isiwa mittu manni dibaddalamanno, dancha manchooti, haqqe isiwa horo diba'anno, halaalu di'itamannonna isiwa marre yine nabiyyu sallallahu alayhi wasallam wossanameyo sahaboota Itoophiyaa qolle sonke. Hattee hakkiichono sonkoyre diagurtuna, Amr ibn al-Aas እና wolu wolu mushrikootu mitteenni xa'mite marte Itoophiyahono uurra ofolla hoolte shiishiishshansara mokkortuta, Allahu subhanahu wa ta'ala nasre eennansa Jaafar radiyallahu anhu wa ardaa coyo coyi Najaashira egemmameennansa kuri sahaabootu kawiichinni difultanno, ምክንያቱም coyidhanno coyi ኢየሱስ ክርስቶስ ተማርሲሲው ትምህርቴኒ mitte naxine እንኳን dileddiyo diqannasseyo, injiilu giddo ወይም ወንጌሉ giddo nooreeti coyidhayi noohu, halaale coyidhayi noona difullannote, gobbanni difultanno, tawraatinna injiilu giddo noorichi giddo mittore dileddino yee Najaashi Itophiyu giddo hakkuri sahaabootu heedhaa gede ammachaacha'insa. Hakko heedhanna xaano Makkate mushrikootu kowiicho Makkate gattino mannoota heedhara hooltunsa. Hakka woyte nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam Madiina hadhe yee gateyo sahaboota Madiina sonki. Ay gati? Nabiyyichu gati, Abubakari gati, Aliyi gati, mi'eti wassanameyo mannooti gattu. መጨረሻሁ አላሁ ዐዘ ወጀል ነቢይቻሆ atinote gobbanni Madiina higge hari fuli yee fakkadinsa. Maaho hatto hakko waro insa Habasha higge hadhine hadhe yine sahaboota sonkoyi gede, maaho hakko waro nabiyyicha sallallahu alayhi wasallam Allahu subhanahu wa ta'ala Itoophiyaa mari hakkiicho heeri Yee soyinonsaha ikkinoro ninke gobba nabiyyichu gobba ikkite heedhaankana walillahi alhikmatu albaligha Madiina hadhe yiinsa ikkinni Itoophiya hadhe diyiinsa. Ala kulli haal Madiina ha'ne ha'nara xa ka'ne ayiti Madiina harannohu nabiyyichunna Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaa ha'naraati. Hiittooti ha'nannihu? Mayyitu Makkate mushrikootu kuni manchi kuneeti isi ledo noo mannoota mito Itophiya qole soyi. Hakkiichira marre usursiinsammora shiishiinsammora mokkorrummota dise. Xa kayinni kuneeti Madiina higge hadhayi no mannootisi. Isi kowiicho ofolle manna assalamsiise assalamsiise sallamsiise kawa ka'a soyanni no. Hakkiichira hadhino mannooti dammo hayle lexxitanni no, manna sallamsiissanni no. Ko manchi hee'riha ikkiro disiyaannonkena hiissino yitu. Xa Daaru Nadwa yite ka'eentinni ikkiyo uminsa mine insa mikire makkartawo mine mikir beete assidhewo mine mitto bayicho ofolte mala maltu hiissinosi yitu. Baalunku hassaabe aa jammari. Hakke malaho e'ansara albaanni mittu geerchu manchi ani Najdetenni Riyaadi akkawaawe dawoommohona ane haadhe techo ki'ne amalantinayi amaalo aneno assaabisiisseennae Riyaadete akkawaawi mannooti hanni marte konne coye lai yite sokkiyoe ki'newana hanni ki'ne ledo ofolloommoro geerchohona malano maleemmo'nena ki'ne ledo eoni yee xa'minsa. Hayi ninke asaassaabeyo coye ki'neno asaassabeena'ne dagginiha ikkiro hasi'neemmohona amo e'i yite eessitu hakkoye geercho mancho. Geerchu manchi xa duduwono afinokkihu haaroo ikke dayinohu e'e kaeentinni maayikki firdi beetete halaafficha ikki. Ofolle kaeentinni hanni ki'ne konne mancho hiissineemmoro mala abbe yii. Baalunku yitaare yitulla. Mitu shino yitu. Mitu te gobbanni fushshine hunno yitu. Mitu usurro yitu. Mitu gaalu giddo gaalu iima ofolshiinshesi hattee hakkoye gaala xajje hayikkinse macharaaraa gede assine dimbaa gede assine gaala iso kayinni niqniqqi yaannokki gede gaalu iima iso kuntaalu gede usurre hakkoye hattee gaalu iima worre agurrosi gaalu dimbinohura haare ba'annosi te gobbannina masse hunaawa hunosina yitu. Baalunku mala uyilla. Hakku ofolleyo geerchi manchi deede yitinayi coyi digaraho yaannonsa. Fushshine hunno yitinayihu hakkiichira mare kaeentinni arrabisi coommannoho coyiraa woyitena manna asaammanse ammansiise kae daye dawarame xalaata ikkaa'nena kuni di ikkawo yini. Gaalahono worri yitiniti di ikkawo yino. Shinono yitiniti di ikkitawo. Mikiniyatum Qureeshete mannooti inso shitiniha ikkiro dagurtaanne dimixmaaxe'ne huntaa'nena di ikkawo koye coyino di haareemmo yii. Usurrono yitinayita di haareemmo. Mayira yitiniha ikkiro usurameyowiichinni Qureeshete hayle dagge ka'eentinni usuru mine hiiqqite fushshitaati. Hakka woyite wolu qarri daanno'nena di ikkawo kuni yii. Hakkiichinni Abu Jahal qabbahahu Allah mayyi anera leellaae gede yii. Baalunkun Abu Lahab ya anera leellaae gede baalunku Abu Jahal udran baalunkunni qabaa'ilu giddonni baalunku gosu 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 giddonni manna maranxoo yii. Affinoyi xa baalanku gosu nooti. Masalan Saaboolihu yinayihu, Aabooti yinayihu, Silxete yinayihu, Sidaamaho yinayiri, Guraagete gosaho baalunku adel baalunku giddo mitto mitto goronsa maranxoo yii. Konne goronsa maranxe ka'neentinni baalanko dancha dancha seefe angankara worroo yii. Hakkuri mannooti minesi kabbabbe uurrite Soodo fajri salaatira roseo gede hakkiicho mare galchamara sagadara fulanno woyte baalunku mitte anganni gantosina, baalunku angara reyaanno. Hakka woyte ayshi yinayi woyte kuri gosu mannootu shitino yinayi. Hakkuri kayinni Qureeshootu baalunku konne manna konne gosa baala qasantara dandiitannokkihura maahoyye iso shitinina ki'ne ledo gibammate didandeemmo, aqime dinonkena kaffallenke xa mundeete waaga kaffalle yitanno woyte baalunku xibbee xibbee gaala fushshine ka'neentinni hasidhaa baala uyineemmonsa yii. Hakka woyte hakku e'eo geerchi mayyi, ah hiittoo beettooti ati qaddasamoottoho abbo, abbitto hassaabe horo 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 biiffeyoena horo coommiteyoena tenne agurranna wolurichi dinona baqqa isi hassaabe atsaddanqo yii. Kayinnilla yii, korichi kowiicho kullummo techo gundummokkinni gallummoha ikkiro amalisi gede mare sheexaanisi kulaasina ga'a disi'annonke mistire fultaakki gede xaanni manna maranxo, xaanni seefe uyinonsa, xaanni marte minesi agarto kohashshinni yii. Maahoy dancha yitino yinisi manna marante ka'eenti goronso goronsa goronsa marante ka'neentinni nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mine marte kabbabbe galtaa gede assini hakkoye wottaaddaroota fulaa woyte shitansara sallallahu alayhi wa sallam. Hakkiichi Jibriili daye ka'eentinni dikulinsa ate ate shitara liyukhrijuuka aw yaqtuluuka wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuuka aw yaqtuluuka ila akhirihi gede Allahu azza wa jal kuni mannootu ate shitara woyinte gobba fushshitara mistire massaxaratahinona bal ati xa fuli fajjoommohena yiinsa. Hakkiichinni hakkuri maradhanteyo mannooti geerchono ikke daye manchi nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nafaraho ofolte agartanni no. Fajre salaate fulaa woyte mitteege shitansara. Hakki nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam tini malikte daggunsata Ali radiyallahu anhu wa arda insa mine lophaana mayyitusi amo ane firaashera ati goti, ani uddireemmo uddano ati uddiri. Hakki soodo ka'e ka'eentinni xa ani harayi noommo Madiina fulayi noommona soodo ka'eentinni mannootu mushrikootu yehudootu anewa worteyo amaaninoona konne amaanansa hadaransa konne ewelora uyi, konne ewelora uyi, konne ewelora uyi yine ka'neentinni baalanko mannu woreyo hadara qolla qolaa gede Aliyyi worri. Allahu akbar. Insa shitansara dodontanno nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hadarinsa ba'aakki gede xanaqqaqammay. Ajiib እኮ ነው። ላይ hanni insa loosi maati nabiyyu tsabaye maati ajiib ነው። Ali radiyallahu anhu wa arda bayichonsa gonti nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nafara fanne fulliti busha haa'ne ka'ne haashatil wujuh yine albinsa eema busha zidunni bushu hakku dunnoonni bushshi xaxare ashawu baalunku illera e'i. Allahu akbar. ልብ በሉ። Insa togo busha calla bayicho uullatenni haa'ne ka'e fissi assine haashatil wujuh yine dunnoyi baalunku illera mare e'i. Hakki kuni mannootu hakkiicho ofolte agartayi noo goronsooti wona yuummo'ne geerchi baalunku goxichu adhinsa. Allah goxichu adheennansa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam minensa fanne keerunni fulle ha'ni. Akki mannootu goxxeyowi ka'a woyte harrisho fulteyo agari maati goxxinee'nino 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 yine ee gonxee'noommo agari manchu fulinso difuli yine la'nayi woyte goxeyo manni no ayi difuleyo iillinoommosin agadhella xaanni fulasi digattaana ditu. Akki la'aa woyte difula la'aa woyte difula ai amaasi baa'ona konne mancho e'ne ka'ne hakko shiileemmosi mayati waajjine nafara ofolleenna harrisho dhiqqaankeyo e'no yituti mine hiikkite aawo la'aa woyte Aliyyiiti goxinohu ko hakku digintaanchu manchi hiikki yee xa'meninsa. Hiikki hakku rodiikki beetti digintaanchu hiikki Bitaanchu hakku hiikki yine xa'mini woyte dafoommo ani goxe noommo kuni la'inay gede yiinsa. Hakkii usurre iso dabaddambi ka'abu mare nafara massine anga usu lekkasi usurre qaxaqqanti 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 alhamdulillah isi dicoyir መጨረሻው maassino xaa hiikkino xaa yine ያ ወናም መቼም isi fulinohu madiinalla hige harana Itoophiya dihara lame gobbaati noosihuna madiina hariyona xa kayinni kuni baalunku goronsu farashsho adhe kaeentinni hasona yine hasa gede manna battanni kawa ka'a hasanni hosi dianfinsa. طيب xa madiina fulli nabiyyu sallallahu alayhi wasallam adel fulla woyte ayete ledonsa fulihu mise Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda ledonsa fulli marre kulleennansa mittee fulli layinkihu ay Abubakar Siddiqi sarraatanya ikkinohu Abdullah ibnu Urayqi al-Laythi yinayhu isira borojjichu noonkana hakku borojjichi kaafiraho kayinni doogo egenneyo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda kaffalleemmohena doogo leellishinke Madiina ha'nayihu hiikkaanni hingeeti yine isira woce uyinasira tasmaamma'ne sasunku doogo qaxxaltu መጨረሻው maganu agareennansa ያው ታሪክ lowote hakkiichira de'neemmona Madiina iillini Madiina iillinita Madiinaho keerunni hee'na hee'neenna mushrikootu xaano diagurtu ko manchi Madiina e'inona Madiinu mannooti dammo baxxaasi kowiichono hee'reenna baxxaasina isi hariha ikkiro coyi bushayi noona hakkiichira marre ka'neentinni iso noowa shaa hoongummoro coyi disiyaannona mayira iso marre dikatameemmo yine ጦርነት ጀመርቱ። insa hadhuta ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መጀመሪያ ጦርነቴ ወይም maganu doogora jihaada difaqqandoyinsan kana hakkiichira marte mushrikootu qarrisa jammartuta badha atera faqqadoommohena xaa ka'a kitaaheha kissuha ikkiro agurtootinsa yee Allahu azza wajal faqqadinsa. Hakki xa ጦርነቴno jammartu keerunni da'wa assinayi mito woyte xorinnatetenni mito woyte qeellayi mito woyte qeelammayi hatto ikkinanni hee'ni. Hakki macarrashuwaho leekki dirira nabiyyu sallallahu alayhi wasallam makkatenni fulloyihunni leekki dirira da'wa umra assinara hasi'ni. Umra assinara hasi'ne Makka hinge danganni woyte makkate mushrikooti duduwu affe ka'eentinni kuneeti Muhammad yinayi manchi ninke qasamara daanni noona hanni marte la'i yite Khalid ibnu Waliidi sokku. Khalid ibnu Waliid nabiyyu sallallahu alayhi wasallam insa daggaata la'ara daanni hee'reenna nabiyyu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi wole doogonni ha'ni isi wole doogonni dayi መጨረሻho iso mare agar yinoehu Qura'an al-Ghunaym yinayi Qura'a al-Ghamim yinayi baycho marte qoli yitinoyti Khalid ibn Walid ምክንያቱም ጀግና ikkewuraati iso maranxoyu ነቢዩ ሰለዋቱ ረቢ ወሰላሙ ዐለይሂ wole doogo ha'nayi hee'neenna marich marre Hudaybiya iillini. Hudaybiya iilline ka'neenti hakkiicho ofolline Usmaan ibnu Affaan marte ka'eentinni Makkate mannootahu kulinsa. Ninke dangayi hee'noommohu umra assinammoraati dangayi hee'noommohu ki'ne ledo xoorinatete fillaagote dinonke waajjitinoonte wodani'ne wolewa higoonke yite ka'e kulinsa yine Usmaani sonki. Usmaan ibnu Affaan mare kulinsata laa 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 di'e'awo Muhammadi ninke gobba di'e'anno hasirittoha ikkiro ati ayirramu ayirrado manchooti ninkewana umra assite harattora dandaatto xawaafo assiri faqqandoommohe yinisi. Hakki laa laa isi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam assinoyikki umra ani diasseemmo yiliqunu isi dayinona kune Hudaybiya iillonona e'ona ki'ne ledo xoorinate dihasiranno umrahooti dayinohu yininsa. Haja hakkoye diha'neemmo yite gibbu. መጨረሻው duduwu dayi xa Mayyinayi duduwi dayi xalfuuf mushrikootu assitawo assaatu. Usmaani mushrikootu shitino yitine ka'ineentinni martine nabiyyichi mannootira kulle yite ka'eentinni duduwaancho sokku. Duduwaanchu doogo haraama manna doogo haranno manna lawe daye kaeentinni ay sokkinoe mancho dakkicho shite ka'eentinni qirca fushshidhunyi aye shitu yinita Usmaani shitu nabiyura dange Usmaani shitu affini yine kullinsata Usmaani shitu e maahoyyena xa qaale e ki'ne ko mannooti ninke umra dangoommore sonkoommo soqqamaanchonke shitinona maahoyye ko mannootira xa nin qaale mubaaya'a asse ninke hasidhe gibbunkeha ikkiro qasammeemmo yitine ka'eentinni qaale e'e yine nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi qaale eessinsi qaale eessinsita baalunku qaale e'anni atewi ati yaattowiichinni ati yaattorichonna hasirattoricho በፍጹም ዲግምቢ diineemmo qaalekki ተግባራዊ assineemmo insa ledono Usmaani shitinoha ikkiro ninke ea hooltannoha ikkiro qasammeemmo yite baalunku nabiyyichaho sallallahu alayhi wasallam qaale e'u angansa cabbaxxe baqa qaale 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 e'u ومن العجب hakko barra mittu manchi calla diei Allahu akbar yinayi woyte mittu kume mannootaati haa'ne dangoehu yinanni onte xibbe mannoota haadhe dangoe yinayi hakkeechi aleeno hakkii woroono yinayina qissu lowohona ala kulli haal hakkuyi mannooti giddo mittu munaafiqichi mu'mina ikke lawe insa ledo dayinohu hakko balla mannootu qaale anna isi jibi la'e mannu iimasi ani mu'minaho yinohura calla ammana digabbaanke digabba'annonke mushrika ikkinokkiha dammo mushrikaho yaano digabba'annonke manchu beetti ewelummasi anfannihu wodanisi giddo noo mistirenniiti iimasi la'ne calla ewelo aye ewelo ereedasi lossinowe ewelo toobesi asaaxxarinowe ewelo qur'aana qara'inowe mu'minahowe diyinayi ninke giddo munaafiqootu heedhanno nabiyyu giddo munaafiqootu heedhinohu gede hakko barra insa ledo umra assinara dayinohu Aljadda ibnu Qays yinayi manchi mannootu dagge qaale e'anna nabiyyu sallallahu alayhi wasallami anga cabbaxxanna isi kayinni gaalisi giddo maaxami ልብ በሉ gaalisi lekka giddo mannootu la'aakkisi gede maaxami hakko isi maaxamo ikkinnina nabiyyura sallallahu alayhi wasallam maaxamaari dino Jibriili daye kulaansana ko manchi munaafiqichaho kuneeti mannu baalu daye qaale anna isi qaale die'ino yee ka'e mistire kulinsa ala kulli haal xa hakko barra togo ikkita nabiyyu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi qaale esiinse ka'nita ayidayi Suheyl yinayi manchi dayi Suheyl ibnu Amr yinayi manchi daye ka'eentinni ati mitte dawottona majammara ninkela kurittakkinkinni dawottona maahoyyena xa dabarante hari atenna ninke mereero gibbo ka'oonke qasanchu ka'oonkena dabarante hari yiinsa hiitto hareemmo yini woyte wule xaanfo yini mayi wule mite xa tego xaa yannara umra assattokkira kodiri giddono umra assattokkira dixa calla xa dabarante hari kudiri kuni diru goofaa geeshsha umra assattokkira mite layinkita daanno dira umra assattora lame sayikkita Makka dabarante daatto woyte mitto massaara nafu mitte urde nafu heedhe adhite e'attokkira lame sase ninke Makka dagge ka'eentinni umra assatto woyte sase barra calla ofollattora hakkii sa'e ofollattokkira sase shoolkita shoolki qaali dammo atenna ninke mereero tonnu diri geeshsha mereeronke gibbo kalaqantakkira tonnu diri geeshsha kissootinke tonnu diri geeshsha dikinseemmohe shoolki qaaleeti kuni xa kuni qaaleeti waannu idhaa jaa nasrullahi dirrituhu mikkinaatisi konne qaaleeti. Tonne diro dikinseemmohe, tonne diro kissootinke yite qaale e'ino. Tayi kuni qaale macciishshe libbi yiyye. Xaano ontikki qaali mayyitu ninke giddora atewa noo mannooti ay muslimootu yaate. Muslimootu መጀመሪያ konne yaansara yaara yaate albaanni kuneeti ninke mannootano abbinoommo, ate mannootano abbirootto. Ninke giddonni hasiri hasirihu ate giddo ea dandawo, ate giddono hasirihu ninke giddora ea dandawo. Atino Madiinu mannootaati, Ansaarotanna Muhaajiroota amadootu, ninkeno Qurayshootaho. Wolu gosi baxiro ninke giddo eo, baxiro ate giddo eo, baxiro ate kaa'lo, giwiro ninke kaa'lo. ስለዚህ ቃለ መሃላ assino ninke giddo e'aamanna ate giddo e'aamanni kisaakki gede, ate giddo e'aamanna ninke giddo noo manni kisaakki gede. Ayeooti kuri yinayire kuleemmo'ne inshallah, su'mu noonsa. Xa qaale e'annori qaale e'u. Xa kuri mayyinayi? Ahlaafu Qureyshinna ahlaafu Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam yina yaataman yaatamanni yaatenni egentan egentan egennantanno kuri kuri ahlaafu Quraysh yinayiri Banu Deyl min Bani Bakr yinayinsa. Banu Deyl min Bani Bakr, Bani Bakri giddonni, Bani Bakri Bakri beesabe giddonni Banu Deyl yinayireeti ahlaafu Quraysh yinayiri. Ahlaafu Rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ahlaaf yaa mayyaate? Ani gobbanni xalaatu daanno woyte kaa'lammohera, aneno xalaatu daannoe woyte kaa'lattoera yine qaalla maalla ea yaate. Tayi ahu kuni Bani Deyr yinayiri min Bani Bakri yinayiri aye giddo e'u? Qureeshootu giddo, mushrikootu giddo e'u. Mushrikootu giddo ki'ne iimanu xalaatu dayiha ikkiro kaa'litinankera, ninke iimanu xalaatu gobba xalaati dayiha ikkiro kaa'linammo'nera yite ka'entinni maricho ikkitu? Qaale e'u. Ay Banu Dal Banu Deyl min Bani Bakr yineemmeri mushrikootu giddo e'u. Ay qabiilatu Khuzaa'a yineemmeri dammo nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam giddora e'u. Mayyaate? Qabiilatu Khuzaa'a nabiyyu iima gobbanni xalaatu dayiha ikkiro kaa'linansa, Banu Khuzaa'a giddo xalaatu dayiha ikkiro nabiyyichu kaa'linansara konninni tasmaamma'u. Wole wule dammo wortu mayitu wortu? Banu Khuzaa'a Banu Deyl kissaakki gede, Banu Deyl Banu Khuzaa'ano kissaakki gede, ane giddo e'ino mannooti ki'ne giddo e'eyo mannooti kissoonkensa. Kuri wole qabiilaati, wole mannootaati. Kayinni qabiilootu kuri Makkate akawaawe heedhaareetina, Makkate akawaawi bire giwanta heedhawo mimmitinsa kuri kuni mannootu. Xa kayinni ane giddo e'u woyte ki'ne mannooti kissoonke, ki'ne giddo e'inore ninke manni dikisannona baqqa konninni tasmaamma no. Meu diri geeshsha? 10 diri geeshsha. Allah, xa konninni tasmaamma'e ka'eentinni wule xaanfe nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam ki'ne giddo e'amannooti kissaankira yinahun wule xaanfa hee'no. Woli kayinni ontikki simimminnete mayyitu? Ate giddo heedhanno mu'minootu ninke giddora daggaaha ikkiro qollammokkira. Allah, mu'minootu kaafiroota ikkite ninkewa higguro, ninkewa dagguro, Madiinanni dagguro diqolleemmo atewa qolle. Kayinni ninke giddo Qureeshootu atewa muslimoota ikkite daggaaha ikkiro qolattonsara diheera diheedhinanni, marre ki'ne Madiina martine, Makka martine mushrikoota ikkine heedhe yite qolattonsara yitu. Xa onte simimminnete assitu, wole simimminnete noona. Xa kayinni ninke tamalakkatawo konneetina konne calla la'no. Onte simimminnete assitu. Tayyib, hakkiichinni xa wule xaaffaraati. Allah. Wule ጻፉ konninni tasmaama'u higgarano ka'u akkichinni Umar radiyallahu anhu wa arda mayraati hingeemmohu Aliyino mayraati hingeemmohu wolu sahaabootuno mayraati hingeemmohu Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa ardaah calla nabiyyichu yinota macciishsha noonke higa noonke yitu umra assira noonke adhine dangoommo gorrineemmo nibrate adhine dangoommo umra neeyyante dangoommo mayraati hingeemmohu yite nabiyyicha xa asammana mokkartu ምናልባት ammaninkera yite mokkortu kayinni insa waajjite ka'eentinni marte ka'e majammara Abubakari coyidhu Abubakar malabaahe yiinsa Umar radiyallahu anhu wa ardaah daye malabaahe xa hingeemmoti anera dileelteyoena mayraati hingeemmohu ballo hingoonke kori waajjine munaafiqoota mushrikoota waajjine dabaramme hingeemmori dileellinoena umra assino yee Umar radiyallahu anhu wa ardaa Abubakari coyise hakkiichinni Abubakar qolinsa dee kuni manchu dimulla manchooti affini gede nabiyyichaho huwa rasuulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha laa yudayyi'u kuni dimulla manchooti nabiyyichaho Allahu subhanahu wa ta'ala isi ledooti noohu isi kaa'laasi isi leellishaasiri isi higi yiisiha ikkiro higate noosihu ei yiisiha ikkiro eate noosihuna isi coye dikaallanfeemmo yininsa hakkiichinni yineta dicoommishi yinoyti degemmantusina nabiyyichu mare kaentinni mayraati hingeemmohu kuri waajjine ea noonke yee hassaabe shiqishi ay Umar hakkiichi nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam dee'ni die'neemmo dihingeemmo die'neemmo higa noonke mayra Allahu subhanahu wa ta'ala higge yinoonkena higa noonke yite ka'eentinni higgu kayinni labballu ninkewa sallame daanno woyte qollammokkira kaafirootu mushrikootu muslimootu kaafira ikkite daggaa woyte qollammokkira kaafirootu muslima ikkite daggaa woyte qolattonkere yiteyo simimminnate Allahu subhanahu wa ta'ala atsaddaqi ikkona sammilla yiinsa kayinnilla yi meentuha ikki meentu ikkiha ikkiro kayinni diqollayi Allah lubbalu labballu shirke hasira hariya hariha ikkiro harona meentu kayinni atewa ammane daaha ikkiro qola digabba'annohe yee suratul mumtahina giddo ya ayyuha alladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna in alimtumuhunna mu'minatin fala turji'uhunna ila al-kuffar mu'minootu meentu mu'minooti ammane ka'eentinni atewa daaha ikkiro majammara iimaanansa axanna'e ka'e mu'minoota ikkansa arragaagadha ikkittora ikkiha ikkiro kaafiruwa qoltootinsa bakka ki'ne hasidhiniha ikkiro nika assitee ka'eentinni insa ki'ne ledo tidaare masarrate heera gabba'aansa ikkinnina qoltootinsa yee Allahu azza wa jalla labballu hingeemmo yiiro higona meento kayinni qoltooti ammane daaha ikkiro haari yee Allahu azza wa jalla meentu higaakki gede assi kuni hadiisu giddo nooha qur'aanu daye taqaawwameha ikkiro qur'aanu qidma uyinaayita leellishanno hadiisu giddo tsaddaqehonka meentuno labballuno dawo qollara nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam tasmaama'noyinka kuni hadiisaho qur'aanu kayinni la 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 meentu dihigawo labballu higara higeemmo yiiro higona yee kaentinni qur'aanu naske assi di ikkawo ko coye yee qolinsa tayi xa simimminnate daggu adel konninni tasmaama'ne nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam amandoyeha gorrine umonsa meexxine dabaramme hingi tayi xa may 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 dayita haarurichi may may kalaqamita wana nabiyyu giddo e'ino mannoota banu khuzaa'a yinayire mushrikootu giddo e'u mannoota dammo banu deyli yinayire mimmito mimmitu kisaati gede ምናልባት gibantuha ikkiro kayinni nabiyyichuno khuzaa'aho kaa'le ka'eentinni banu deyli kisaaki gede mushrikootuno banu deylila kaa'lite ka'eentinni khuzaa'a kisaaki gede simimminnate assinoyinka adel Mushrikootu hakkoye simimminnate afarrasse ka'eentinni Banu Khuzaa'a እና በኑ ደይሊ giwanteenna Banu Deylila kaa'lite Khuzaa'a gantu. Hakka woyte qaalensa diafarrassu afarrassu. Hakka woyte Allahu subhanahu wa ta'ala kuri qaalensa afarrassinona marte ka'eentinni ganinsa yee faqqadinsa. Nabiyyichu sallallahu alayhi wa sallam mittore mannaho kullikkinni mannaho kullikkinni qaxxi yine mittunku afikkinni dange ka'neentinni wottaaddaransa haadhe lowo wottaaddara 10,000 wottaaddara yinay 12,000 wottaaddara yinay alaa kulli haal kuri wottaaddara haa'ne ka'neentinni mamiichira e'ni Makka e'ni. Makka e'ni woyte mannootu massuta aggaxameeti dangoyhu baqa mansi mannu baalu masi akki may may woyyaanke xa yite massu. Hakka woyte Allahu subhanahu wa ta'ala Makka faneenna nabiyyichu salawaatu rabbi wa salaamu alayhi Makka e'ne jaa al-haqq wa zahaqa al-baaxilu inna al-baaxila kaana zahuuqa yinanni hakkiicho daraddaraminoha taaboota 360 እና hakkuyi alee taaboota ikkinoha baala hiiqqaqqine tunge hakkiicho wona shorritunsa mushrikootahono afoota assine Makkate Ka'aba giddo einohu kisamaakki gede yine Abu Sufyaani mine eannohu kisamoonke, minesi e''e maaxamannohu kisamoonke, ninke qasamara daannoha kayinni gannesi yine ka'ne nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fajjini. Mittu manni kisikkinsanni keerunni Makka e'ni, Makka fa'nantu. Hakka woyte Allahu azza wa jal idha jaa nasrullahi wal fathu yee dirrisi. Mayyaate turgumese yinayita qaxxaltawo darsenkera la'neemmo. Tini wossaanye taarikeeti xaalle xaalle asse qumnagare qumnagare callaati kuloommo'nehu. Baalanka coyi'no yinummoha ikkiro lowo darse hasiisannosi. Kayinni qumnagare anfoommoha lawaa'ena Allahu subhanahu wa ta'ala macciishshinoommohunni xaqqa'mineemmore assonke yaanni techo darse tennenni gudeemmo. Qaxxaltawo darsenkera xaandammo geeshsha Maganu agaronke. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.